komt der wol, daar ben ik heilig van overtuigd. Kijk, altijd al aan, ik heb altijd wel vertrouwen. En toen een paar keer ik zei, dat moet goed komen kennen. Maar ja, hoe goed dat er wordt, dat weet je nooit. Maar hij kan hard draven en hij wint koersen ik. Minsken die willen winnen, maar willen hinders dat ik. Wat weet een hinder van winnen en verliezen? Wat weet een hinder van wedstrijdspanning? En trouwens, wat weet een hinder van het lot? Dit hinder hier erbij geliefd net meer west, als het lot net even haar eigen tichtdien hier. Het mocht toch weer hinder van de draverij worden. Maar wat weet een hinder van kwalificatie? Draven voerder wel, maar op zijn eigen eigen wieze wieze. En dat wist de pikeur. Die mat weten wat er nedig is en wat het hinder litten mat. En dan gaat het nog maar om twee zaken, snelheid en controle. Het hinder moet de snelheid hebben en de pikeur moet het hinder onder controle houden. Ja, ja, je braaf. Goed zo. Goed zo. De snelheid die is er makkelijk. Dat is het probleem net. Hij moet het dwan. En dat moet hij leren. De snelheid is er? Ja. En jou helemaal onder controle? Ja, tot nog toe wel. Maar waar is het, je? Een kilometertijd van 1 minuut en 26 tellen. Dat mat Dirk draven om hem te kwalificeren voor de echte koersen. Hij had het al 2 keer bezocht, maar beide keren ging het mis. Dit is dus de tredde kongers. Hij hoeft net te winnen als de tijd van Dirk maar goed is. En hij begint goed. Hij leidt gelijk al op het derde plak. Piqueur arm tevreden. Weet hem goed in het spoor te houden. De snelheid zit er ook griezelig in. En dan de laatste bocht. Een paar keer wordt er een hinder de koers hellen. Maar Dirk mij gewoon trok in. Hij gaat dan in de volle sprint op de finish hoor. En jij er met 2 vingers in de noos. Een kilometertijd van 1,21. En daarmee weet us Dirk hem oetjoegje te plaatsen voor het echte werk. Nou, tevreden. Dit liep heel makkelijk. Hij het het dien, zei het jet. Hij had alles meemaken, springers. Ja, alles wat er in de koers gebeuren kan, het er mij dien. En af en toe de shin kwam en hij had eigenlijk net een verkeerde stap dien. Je bent net benauwd geweest? Nee, hij kwam goed uit. Kwam in 18 oude, de laatste kilometer. Nee, best genoeg. Best genoeg. Hij komt er wel, daar ben ik heilig van overtuigd. Kijk, altijd al aan. Ik heb altijd wel vertrouwen. En toen een paar keer jongen, ik zei, dat moet goed komen kennen. Maar ja, hoe goed dat er wordt, dat weet je nooit. Maar hij kan hard draven en hij wint koersen ik. Succes! We longeren er alle jaar naar. Dat wil zeggen bij mensen. Succes, dat willen we. En als het slaagt, dan willen we het witte ek. We willen het vieren. Het les mooi champagne. Het is nou echt niks. Wat werk, hè? Ja. Maar een hinder? Ach, een hinder vindt het al je wel best. Een hinder wil draven en nooit draven wil het ijs maar in je ding. Lekker, helder, koel, wetter.